Үтүө күнүнэн! Бастаан бэйэбин билиһиннэрим билбэт дьоҥҥо Абрамов Константин Николаевич диэммин. Бастатан туран күндү Хатылы орто оскуолатыгар бииргэ үлэлээбит коллегаларбын, үөрэппит оҕолорбун, билигин үлэлии сылдьар оскуола коллективын, үөрэнээччилэрин, нэһилиэк бары олохтоохторун Хатылы оскуолата төрүттэммитэ 90 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейынан долгуйан туран итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр туруктаах, чөл, баай, баай байылыат олоҕу. Үлэлээбит сылларым туһунан ахтыыбын оскуола юбилейнай кинигэтигэр кинигэтигэр суруйан ыыппытым. Онон бу тахсыыбар бииргэ үлэлээбит алтыспыт коллегаларым ааттара ааттаныан баҕарабын. Мин 1978 сыллаахха күһүнүгэр Хатылы орто оскуолатыгар физика учууталынан ананан кэлбитим. Ити кэмнэргэ оскуола администрацията директор Чечебутов Дмитрий Павлович, үөрэх завуһунан Кузьмин Эдуард Алексеевич, иитэр үлэҕэ завуһунан Федорова Вера Павловна, завхоһунан Барашков Степан Степанович үлэлииллэр этэ. Үрдэ үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Хатылыга барыта 13 сыл 1991 сыллаах дылы физика, информатика учууталынан үлэлээбитим. Ол быыһыгар трактордвижение преподавателинэн үлэлээбит эмиэ кэмнэрдээх этим. Хатылы орто оскуолатыгар ити кэмнэргэ Мырыла уонна Болтоҥо аҕыс кылаастаах оскуолатын бүтэрбит оҕолор элбэх оҕо үөрэхтэрин салгыы тохсус онус кылааска, кэлин 10-11 кылааска үөрэнэ кэлэллэрэ. Кинилэр интернакка олороллоро. Онон оскуолаҕа үөрэнээччи элбэх этэ. Улахан кылаастар параллельнай буолаллара, А, Б диэн. Педколлективка бэйэлэрин дьыалаларын дэгиттэр баһылаабыт үлэлэригэр бэриниилээх, уопуттаах да эдэр да үлэһиттэр элбэхтэр этэ. Коллектив эйэлээх, үлэҕэ дьоҕурдаах, түмсүүлээх этэ. Сэрии кыттыылаахтара икки ветеран учуутал үлэлии сылдьаллара. Соловьев Николай Саввич сэрии кэмигэр артиллерист, кини комсомол албан аатын музейын тэрийэн үлэлэтэн үлэ үөһүгэр сылдьара. Уонна Парфенов Петр Васильевич сэрии кэмигэр Катюша расчетун командира, историяҕа чаастаата. Кини кэргэнэ Соловьева Анна Ионовна эмиэ ветеран учуутал, биологияны үөрэтэрэ, киэҥ билиилээх, наһаа наҕыл, холку майгылаах, сырдык киһи этэ. Атын учууталлартан чорботон үс талааннаах учууталы, коллегаларбын, табаарыстарбын чорботон бэлиэтэм этэ. Аммосов Гаврил Николаевич, военрук, Шарин Егор Егорович, физкультура учуутала, Билюкин Иван Степанович, уруһуй уонна черчение учуутала. Ахтыбар кинилэри сырдаппытым, онон манна уһуннук тохтообоппун, бары да билэргит буолуо. Бу сааһыран олорон саныыбын ээ, Хатылы оскуолатыгар үлэлиир кэмнэрбэр үчүгэй да дьону кытта алтыһан, үлэлээн сылдьыбыт эбиппин диэн. Егор Егорович, Егор Егорович тэҥэ физруктарынан Федоров Николай Иванович, Габышев Афанасий Георгиевич, Кожуров Василий Николаевич, Макаров Антон Антонович, Бысыин Николай Николаевич диэн бэртээхэй дьон үлэлээн ааспыттара. Афанасий Георгиевич тустуу, Николай Николаевич бокса сиэксийэтин салайан үлэлэппиттэрэ. Кузьмин Александр Гаврильевич диэн талааннаах математика учуутала үлэлээбитэ. Оҕолор куттарын туппут учууталынан буолар. Федоров Владимир Аполлонович математика, физика учууталынан үлэлиирэ. Киэҥ билиилээх учуутал. Бысыин Алексей Дмитриевич ырыа уонна музыка учууталынан үлэлээбитэ. Виртуоз, баянист, наһаа үчүгэйдик ыллыыр. Бэһиэлэ характердаах үчүгэй киһи этэ. Кини дойдутугар үлэлии барбытын кэннэ Попов Дмитрий Дмитриевич үлэлии кэлбитэ. Химияны Филиппова Матрена Андреевна үөрэтэрэ. Дириҥ билиилээх, кытаанах ирдэбиллээх принципиально учуутал этэ. Саха тылыгар Соловьева Парасковья Марковна диэн сүрдээх сэмэй, үлэһит киһи үөрэтэрэ. Кини кэнниттэн Егоров Захар Егорович кэлбитэ. Онтон салҕыы Попова Матрена Алексеевна, Болдовская Фекла Николаевна ситиһиилээхтик үлэлээбиттэрэ. Математик, математика Кузьмин Александр Гаврильевич, Федоров Владимир Аполлонович, Константинов Павел Васильевич үөрэппиттэрэ. Кэлин Матвеев Андрей Константинович, Николаева Анна Николаевна, Кузьмина Валентина Ильинична, Назарова Зоя Дмитриевна үлэлээбиттэрэ. Оччолорго эдэр учуутал Чеченара Феврония Тихоновна үлэтин саҕалаабыта. Бары да киэҥ билиилээх, талааннаах учууталлар диэн бэлиэтиэм этэ. Билигин Феврония Тихоновна улууска, улууска биир тарбахха баттанар математика учууталын быһыытынан биллэр. Информатика учууталынан үлэлии сылдьан программирование республика инники кэккэҕэ сылдьыбыта. Мин информатика көспүтүн кэннэ физика Лыткина Наталья Петровна таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Пионер баһаатайынан Аталасова Ульяна Николаевна үлэлиирэ. Доҕордуров Егор Дмитриевич аатынан пионерскай дружина сбордара атын да дьаһаллары мэлдьи тэрээһиннээхтик, үрдүк таһымнаахтык бараллара. Нуучча тылын учууталлара Попова Роза Иннокентьевна, оччолорго эдэр учуутал Федорова Вера Аполлоновна, Оконешникова Ирина Гурьевна, французскай тыл учуутала, оччолорго эдэр учуутал Сидорова Елизавета Алексеевна айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Елизавета Алексеевна Кит кулууп Интернациональной дружбы тэрийэн, Нормандия ньимэн французскай истребительнай авиационнай полк летчиктарын кытта сибээһи олохтообута. Кит председателэ Чеченаров Костя этэ. Кит үлэтин кэлин чемпиона Валентина Иннокентьевна салгыы үлэлэппитэ. Эдэр учууталлар Попов Дмитрий Дмитриевич салайан, директора Василий Васильевич туруут учуутала, Кожуров Василий Николаевич физкультура учуутала, Матвеев Андрей Константинович математик буоланнар ВИА Табык диэни тэрийбиттэрэ. Оскуола, нэһилиэк Олоҕу сэргэхсийбитэ, куонкурустарга да ситиһиилээхтик кытталлара. Попов Василий Васильевич билигин биллиилээх археолог, Борисов Степан Петрович диэн бэйэлэрэ туспа суоллаах-иистээх үөрэх завучтара үлэлии сылдьыбыттара. Пудова Светлана Семеновна уһун сылларга библиотекарынан үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Картузов Алексей Алексеевич туруут учууталынан үлэлээн бэйэтин суолун иһин хаалларбыта. История учууталларынан Дьячковскай Степан Дмитриевич, Попов Юрий Николаевич, Дедюкина, Дедюкина Любовь Гаврильевна, Тихонов Василий Гаврильевич, Кэлин Лыткин Владислав Николаевич үлэлээбиттэрэ. Мин үлэлиир кэмнэрбэр оскуолаҕа үөрэтии кабинетнай систиэмэтэ күүскэ киирбитэ. Хатылы оскуолата кабинетнай систиэмэ олоххо киириитигэр оройуоҥҥа инники күөҥҥэ тахсыбыта. Элбэх оройуон иһинээҕи оннооҕор республиканскай семинардар буолаллара. Итини барытын сүрүннээччи, көҕүлээччи, тэрийээччи оскуола директора Чечевутов Дмитрий Павлович буолар. Бары үөрэх кабинеттара саҥалыы оҥоһуллубуттара, үгүс кабинеттар техническэй средстволара, түннүктэрин аһыллыыта-сабыллыыта, табылаларын умайыыта барыта биир салайар киинтэн, пульт управлениеттан үлэлиир салаллар буолбута буолбута. Уопсайынан автоматизация күүскэ киирбитэ. Миэхэ үөрэнээччилэрим Аржаков Марик, Ефимов Ваня, Максимов Петя уонна да атыттар күүскэ көмөлөспүттэрэ. Кабинетнай систиэмэ олоххо киирэн уруоктар барыылара көдьүүстээх буолбута, сэргэхсийбитэ, элбэх аһаҕас уруоктар барар буолбуттара. Этэргэ дылы, оҕолор харахтара чаҕылыйан олорор этэ. Хатылыга физика учууталынан үлэлии сырыттахпына, 1985 сыллаахха оскуолаларга информатика диэн саҥа предмет киирбитэ. Миигин директор Чечевутов Дмитрий Павлович дьаһалынан физиканы тэҥэ информатиканы үөрэтэр буолбутум. Онон 85-86 үөрэх дьылыттан информатиканы компьютера суох без машина варианынан этэргэ дылы дуоскаҕа үөрэппитинэн барбытым. 1987 сыл күһүнүгэр оскуолаҕа физиканы дириҥэтэн үөрэтэр кылаас аһыллыбыта. Онно оройуон нэһилиэктэриттэн, Таатта оройуонуттан тиийэ оҕолор кэлэн үөрэммиттэрэ. Итинэн сибээстээн Илин Эҥэргэ биир бастакынан уонна Чурапчы оройуонугар бастакы дисциплинай эбэтэр компьютернай кылаас Хатылы орто оскуолатыгар 1987 сыллаахха күһүн аһыллан республика биир бастакынан информатиканы машина варианынан үөрэтиини мин уонна Федоров Владимир Аполлонович буолан саҕалаабыппыт. Барыта 12 устуука бытовой компьютер диэн, БК диэн оҕолорго уонна биир ДВК-2 диэн учуутал компьютердэрэ турбуттара. Локальнай сет баара. Үөрэнээччилэр Компьютердарыгар программированиены үөрэтии вокал, вокал диэн тылынан барара. Компьютернай кылаас аһылларын кытары Прохоров Иван Михайлович оччолорго учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт математика уонна информатика кафедратын сэбиэдиссэйэ оройуон информатика учууталларыгар үс күннээх семинары тэрийэн ыыппыта. Хатылы оскуолатыгар улууска бастакынан дисциплиннэй компьютернай кылаас аһыллан, улуус бары оскуолаларыттан онус уон биирис кылаас үөрэнээччилэрэ анал график быһыытынан кэлэн программированиеҕа практически машина варианынан үөрэнэллэрэ. Тааттаттан тиийэ сылдьыбыттара. Мин уонна Владимир Павлович үөрэппиппит. Онно үөрэммит оҕолор сүүһүнэн оҕолор ону өйдүүр буолуохтаахтар. Оскуола оскуола иһинэн лагерь труда Улто Чечир диэн үлэлиирэ. Ону Аммосов Гаврил Николаевич салайара. Наставнигынан үтүө суобастаахтык Колесов Николай Николаевич үлэлээбитэ. Лааҕыр тэбэр, тэбэр сүрэҕэ Гаврил Николаевич этэ. Мин хаста сайын кылгас да буоллар от үлэтигэр үлэлэһэ сылдьыбытым. Ол лааҕырга оҕолор үлэһиттэрэ сүрдээх этэ. Чеченнары илии охсуутугар Чеченнары илиинэн охсууга Чеченнары Илья, Петров, Миша тэлэхпин быһа охсору ыксаталларын ыксаталларын өйдүүбүн. Гаврил Николаевич Аммосов оскуолаҕа сылаас истэрбиччэ. оҥорон үлэ оҥотторон үлэҕэ киллэртэрбитэ. Ол онно кини араһа управляющайдыы сырытта быһыылаах Лебедев Гаврил Гаврильевич кэлэн үлэлээбитэ уонна үрдээх үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыта. Начальнай кылаастар туспа куорпуска үөрэнэллэрэ. Онно туспа сырдык тыыннаах эйэҕэс эйгэ баар. Ол биллэн туран онно үлэлиир уопуттаах, үлэлигэр үлэлигэр чахчы бэриниилээх киһи быһыытынан кэрэ учууталлар Ефремова Екатерина Михайловна, Попова Анна Михайловна, Соловьева Евдокия Семеновна, Чечебутова Анна Дмитриевна үлэлииллэриттэн этэ. Киирэн кэллэххэ үөрэ-көтө көрсөллөрө, кэпсэтэллэрэ. Бары да сэргэх дьон этилэр. Ордук Анна Михайловна элбэх кэпсээннээх-ипсээннээх, дьээбэлээх, юмордаах буолааччы. Бары биир дьиэ кэргэн курдук бииргэ сылдьаллара, үлэлииллэрэ. Интернат үлэһиттэрэ дойдуларыттан, дьонноруттан тэйэ сылдьар оҕолорго дьиҥ-чахчы дьиэтээҕи усулуобуйаны тэрийэргэ кыһаналлара. Ийэлии аҕалыы сыһыаннааллара. Попова Зоя Федоровна, Шарина Светлана Пантелеймоновна, Корнилова Полина Семеновна чахчы да үлэлэригэр бэриниилээх дьиэлэриттэн арахса сылдьар оҕолорго сылаас сыһыаннаах үлэһиттэр этэ. Мин өйдүүрбүнэн бастаан Зоя Федоровна, онтон Светлана Пантелеймоновна интернат сэбиэдиссэйдэринэн үлэлээбиттэрэ. Үчүгэйдик үөрэнэ үөрэхтэригэр кыһамньылаах общественнай үлэ активнайдык кыттар ситиһиилээх оҕолор элбэхтэр этэ. Мин хас да кылааска кылаас салайааччытынан үлэлээн оскуоланы бүтэттэрбитим. Ол оҕолорбун барыларын сүрдээх үчүгэйдик саныыбын. Барыларын ааттыыр кыаллыбатынан сорохторун ахтан ааһыахпын баҕарабын. Чичиҥнаров Вася, Иванов Миша, Быганова Нюта, Собакина Аля, Максимов Петя, Сергеев Ваня, Прокопьева Римма, Иванова Галя, Дьячковская Марианна, Назаров Тима, Соловьев Дима, Собакин Федя, Батарин Оксана, Дрогунова Варя, Кривошапкина Зоя, Драгунова Саргы, Примакова Аня, Филиппов Андрей, Драгунов Артамон, Павлов Саша, Макаров Вася, Оногосов Петя, Батарина Наташа, Федоров Алик, Пудов Илья, Иванов Кеша уонна да атыттар үчүгэйдик үөрэнэр активнай общественниктар элбэхтэр этэ. Хатыл оскуолатыгар үлэлээбит кэрэ кэмнэрбин куруутун өйдүүбүн, саныыбын. Үчүгэй дьону кытта эҥэрдэһэ сылдьыахпын умнубаппын. Хатылы сайаҕас сайдам дьонугар, ол кэмнээҕи салайааччыларбар, коллегаларбар махтанабын. Барыгытын оскуола 90 сыллаах юбилейынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бары үчүгэйи, кэрэни, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Билигин үлэлии сылдьар коллективка үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, Тус олоххутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабын. Аныгыс көрсүөххэ дылы.